Por eso, pero está ilógico, güey, porque, o sea, si quieres ganar dinero, es más, lo digamos, Mira, en cierta ¿quieres varo, güey? ¿Quieres varo? Haz retenes. No traes placas, multa, levántalo. No traes casco, levántalo. No traes tarjeta de circulación, levántalo. Tu licencia no está vencida, levántalo, güey. Sí, o sea, en cualquiera lo puedes hacer. Es más, que pongan obligatorio traer chaleco, casco y guantes. Y si te quieres poner más mamón como reglamento, botas. Para que te compres tus botas, ¿no? Digo, es igual al último, ahí no podemos reclamar. ¿Por qué? Porque es tu seguridad, pues, o sea, te lo están diciendo como las mamás, te lo están diciendo para tu bien.